Nagyaman dagiti licensed professional teachers iti Nueva Era Ilocos Norte gabuti tulong ipapakadakwada iti LGU babaen ti programa nga Adult Ordinance. Maikan ngamin dagiti gundaway nga mangisoro kadagiti slow learners kas kini John Lloyd Bingan mangsusuro iti Santo Niño Elementary School. Permi nga epektibo ka dagitoy learner dagitoy mode udi nga learner sir agla imbag lang yan tada ni Apo Mayor kini Apo Mayora nga implement kadetoy aral program tatnon kasta sir ket matulungan na dagijay na udi nga estudyante. So ano talaga sir iti struggling students tata nga gundaway sir? Adda dagijay struggling students sir. Pero iti may isang pagmayatan na circuit nagpa-summer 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 da sir. Tatnon kasta matulungan ulit dagijay estudyante nga makakamakam itatang opening sir. So dati agdamot at ang ordinance sa isip enough kay estudyante no ito kay may nayon kumapasar na tulong padakwad sir. Adda tulong sir kailangan da ulit ti tulong sir pero basit lang yan circuit makakamakam damitin. Ti LGU Nueva Era mga disweldo dagito nga teachers aging gana nga makastrek da iti DepEd. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.